Октябрӗн 30-мӗшӗнче Раҫҫейри совет тапхӑрӗнче политика репрессийӗсене пула асап тӳснисене асӑнаҫҫӗ. Чӑвашра кӑна ун чухне 100 000 ытла ҫын шар курнӑ. Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнчи кивӗ ҫӑва ҫинчи политика репрессине пула шар курнисене асӑнса лартнӑ палӑк умне вун-вун ҫын пуҫтарӑнчӗ. Пӗтӗмӗшле кун пек асӑну вырӑнӗсем Чӑваш Енре нумай мар. Вӗсем Улатӑрта, Етӗрнере пур. Официаллӑ документсем тӑрӑх 30-мӗш ҫулсенче 50 пине яхӑн ҫынна персе пӑрахнӑ. Анчах историксен шучӗпе вӗсен йышӗ 100 пинрен те иртет. Манӑн икӗ дедушки та анне енчен те, атте енчен те репрессированныйсем пулса. Эп хам как историк пулнӑ майпе, бывший офицер запаса пулнӑ ӗнтӗ, ҫак тӑвансене шыракаласа мӗн туса родословнӑйпа заниматься тукалатӑп та, вара ҫак дедушкисем интерес туса мӗн туса ҫавсемпе заниматься тӑватӑп. Мана вара ҫав дедушкисем айӑпсӑр персе пӑрахнӑ, мӗншӗн персе пӑрахнӑ, ҫавсене интерес туса, ӑҫта вӗсен вилтӑприсене пӗлес тесе, мӗн тӑвас тесе пӑртак шыракалатӑп, ӗҫлетӗп. Сталин самани чи пултаруллӑ, наци пуласлӑхӗшӗн кӗрешекен ҫынсене пурнӑҫ ҫулӗнчен уйӑрттарнӑ. Поэтсем, ҫыравҫӑсем, тӗпчевҫӗсем, ял ӗҫченӗсемпе ахаль ҫынсем вӑрҫӑ хирӗнче мар, тӑван ҫӗрте пуҫа хунӑ. Паянхи кун та ҫынсем тӑванӗсен вилтӑприсене шырасан та тупса пӗтереймеҫҫӗ. Хыпарсӑр ҫухалнисем те чылай. Вӑл вӑхӑтра персе пӑрахнисене ӑҫта пытарнине паллӑ тума та тӑрӑшман. Тӑвайккисене илсе кайса ҫӗрпе хупланӑ ҫеҫ. Паян Шупашкарти ҫӑва ҫинче патшалӑх вӗлернӗ ҫынсене аса илчӗҫ. Пуп кӗлӗ вуларӗ, ҫуртасем ҫутрӗҫ, чечексем хурса айӑпсӑр вилнисене асӑнчӗҫ. Алексей Иванов, Андрей Шоклев, Республика.